Dios te bendiga. Qué lindo es poder compartir en esta noche con todos ustedes. Es una noche para nosotros especial, una noche donde Dios saca a mostrar todos los talentos y dones que tenemos, ¿no? Podemos compartir juntos hoy todo lo lindo que el Señor está haciendo en nuestras vidas. Y no hay nada más lindo que los viernes, noche de fogata de amor, donde podemos disfrutar de la presencia del Señor, pero también podemos disfrutar de la presencia de estar con ustedes. Porque para nosotros es muy lindo poder compartir las verdades del Evangelio, pero también poder compartir nosotros juntos todo lo que Dios está haciendo en nuestras vidas, lo que Dios está haciendo en tu casa. Dios en esta semana se reveló como consolador a algunas familias de nuestra congregación, pero qué maravilloso es que podemos orar los unos por los otros, podemos levantar nuestro clamor al Señor a favor de la vida de nuestros hermanos, podemos estar unidos en un mismo espíritu, sabiendo que Dios está con nosotros como poderoso gigante. Y qué bueno que es que podemos conocer al Señor. Esta canción recién decía, Señor, te quiero conocer. Pero es una noche linda para compartir de una manera especial una palabra que bendice hace unas semanas mi corazón. Y una palabra donde por ahí unas chicas en las células la hablamos y se la estoy enseñando, que a veces parece para nosotros muy repetitiva, pero qué bueno que es cuando saltan, ¿no? las palabras de la Biblia. No sé si alguna vez te saltaron, pero prepárate porque van a empezar a saltar, porque el Espíritu está fluyendo de Dios como un río, está atravesando todo nuestro ser, está rompiendo con los esquemas que por ahí algunos traíamos. Dios está haciendo todo nuevo. ¿Cuántos quieren lo nuevo de Dios? Esta es mi pregunta. ¿Querés lo nuevo de Dios? ¿Querés tener generaciones bendecidas? ¿Querés que tus generaciones sean bendecidas por nuestro Padre amado, por nuestro Padre celestial? ¿Sabes? Si hay algo que Dios quiere es no solamente amarnos, no solamente salvarnos, no solamente se queda ahí, sino que Dios también quiere bendecirte y quiere bendecirme. Por eso en esta hora ahí cierra tus ojos donde estás y empieza a darle gracias a Dios. El salmista David dice, no olvides ninguno de sus beneficios. Por ahí sucedieron diferentes cosas estos días, pero ahora empezá a darle gracias por lo que tenés. No penses en lo que te falta, dale gracias por lo que tenés. Señor Jesús, te damos gracias porque tu amor es tan real. Gracias, Señor, porque tú no has cambiado, sigues siendo el mismo. Tu palabra dice que Jesucristo es el mismo ayer, hoy y por los siglos. Y nuestra fe está fundamentada en ti. Por eso, como el salmista, podemos exclamar, mi socorro viene de Jehová que hizo los cielos y la tierra. Por eso sé que mi pie no dará al resbaladero, porque no se duerme el que me guarda. Por eso sé que no se adormecerá ni aun el que guarda Israel, porque Él es mi guardador. Porque Dios es mi sombra, Él me sostiene de mi mano derecha. Por eso sé que su mano está extendida sobre mi vida, sobre su pueblo, sobre tu familia, sobre la mía. Por eso hay gratitud. Gracias, Señor, por todo lo que nos das. Gracias, Señor, porque a pesar de los tiempos, tú permaneces fiel. Por eso en esta hora levantamos nuestra voz en alto para declarar que tú eres Dios todopoderoso, bueno, que asombras nuestros ojos y nos muestras tu fidelidad a cada paso que andamos. Por eso, gracias, Jesús, por tu palabra, Señor, que nos será de enseñanza, de fundamento a nuestra vida. Señor, alumbrará nuestros ojos, pero también ensanchará nuestro entendimiento para que nosotros podamos abarcar todo y no perder nada de lo que tú has preparado para nosotros, que te amamos en el nombre de Jesús. Amén. Y sabes, mi pregunta es hoy,
¿Cuántos quieren tener hijos bendecidos? ¿Cuántos quieren tener una familia bendecida? Pero ¿cuántos también quieren que sus generaciones sean bendecidas por la mano poderosa del Señor? ¿Sabes? Porque donde hay fe, todo es posible. ¿Sabes? Si vos tenés fe en esta noche, sé que la tenés, por eso estás sentado ahí junto a tu familia. Hemos encendido un altar familiar a través de canciones, encendimos el altar familiar a través de palabras de adoración a Dios. Pero ahora el fuego de Dios que está encendido nos va a consumir de una manera maravillosa a través del amor que transmite su palabra. Por eso te invito a compartir conmigo en el libro de Josué, capítulo 24, versículo 14. Te lo digo otra vez, búscalo o anotalo. Josué, capítulo 24. Estamos en Noche de Fogata de Amor, donde tenemos nuestra mesa preparada, están nuestros cuadernos, está nuestra Biblia, está todo ahí, están nuestros hijos, no te pueden faltar los hijos, no te puede faltar tu esposa, no puede faltar tu esposo. Estamos rodeando la mesa, escuchando la palabra de Dios, porque la palabra de Dios es la que nos hace verdaderamente libres. Y dice así: ahora pues, temed a Jehová, y servidle con integridad y en verdad, y quitad de entre vosotros los dioses a los cuales sirvieron vuestros padres al otro lado del río y en Egipto, y servid a Jehová. Y si mal os parece servir a Jehová, y si mal os parece servir a Dios, a Jehová, escoged hoy a quién sirváis. Si a los dioses a quienes sirvieron vuestros padres cuando estuvieron al otro lado del río, o a los dioses de los amorreos en cuya tierra habitáis. Pero yo y mi casa serviremos a Jehová. Muchos de nosotros conocemos esta parte del relato y la vemos en cuadritos y la vemos escrita en Facebook y la vemos en WhatsApp y la vemos por las redes sociales. Yo y mi casa serviremos al Señor. Pero cuando yo leo este relato, me encuentro que en el pueblo de Israel estaba pasando un momento significativo, un momento que esperó por muchos años el pueblo de Israel. Por ahí vos estás esperando hace muchos años el cumplimiento de una promesa que Dios te hizo. Por ahí yo estoy esperando el cumplimiento de una promesa que el Señor me hizo. Y este es el escenario que está viviendo el pueblo de Israel. El pueblo de Israel había entrado a la tierra prometida. El pueblo de Israel estaba en la tierra que habían hablado sus antepasados, había hablado Abraham. Y desde ahí venimos hacia adelante hablando de esta palabra, hablando no de una palabra, sino de una promesa. Decirle ahí a tus hijos con los que estás, decirle de una promesa. Porque cuando Dios hace una promesa, Dios la cumple. Cuando Dios hace una promesa, prepara todo, hay un movimiento en los cielos, hay movimientos en nuestra casa, hay movimiento aún en nuestros sentimientos, porque estamos viendo el cumplimiento de la promesa del Señor. Entonces a Israel le estaba pasando esto, el pueblo de Israel está ahí en la tierra prometida. ¿Sabes? El pueblo de Israel es gente que viene de ser esclavo. Y llega el momento más emocionante para los hijos de Israel. El momento más emocionante de llegar a la tierra donde fluye leche y miel. El momento donde sus pies la estaban pisando. El momento donde sus ojos lo estaban viendo. Pero en ese momento es cuando Josué se levanta y le dice al pueblo de Israel, y volvé a la Biblia, dice el versículo 15, y si mal os parece servir a Jehová. Y esta palabra, decime si no te golpea, capaz que no la leíste nunca. Y vos vas a decir, como un hombre de Dios, como un líder que conquistó ejércitos enemigos,
fue guiado por la mano poderosa del Señor, recibió una dirección determinada, certera, para que Dios hiciera que ellos puedan entrar al territorio y poseer riquezas y poseer lo que Dios le había prometido. ¿Cómo les va a decir en este momento? Y si mal os parece servir a Jehová, escojan hoy a quién van a servir. Si a los dioses a quienes sirvieron vuestros padres cuando estuvieron al otro lado del río, o a los dioses de los amorreos en cuya tierra habitáis, pero yo estoy determinado. Yo a ustedes les doy a escoger, pero también le quiero decir lo que yo pienso. Chicas, muchachos, familias, yo y mi casa serviremos a Jehová. Y sabes, Josué, el líder que muchos jóvenes toman, y muchos jóvenes se sienten a veces un poco reflejados en él. ¿O me vas a decir que cuando leíste la Biblia muchas veces no te sentiste de esa manera cuando Dios le habla y le dice esfuérzate y sé valiente? ¿Cuántas veces nos sentimos reflejados de diferentes maneras? Pero ¿sabes? Josué fue el líder que Dios llamó para ese tiempo. Pero Josué es antes de haber llegado a ser este líder. Primero dice la Biblia que creció a la sombra de Moisés. Josué servía a Moisés. Josué también vivió en el desierto con Moisés. Y está hoy parado en la tierra prometida, en la tierra que le habló su líder, le habló su pastor. En esa tierra está parado. Él logra entrar y le dice al pueblo a gran voz: escojan a quién van a servir hoy en noche de fogata de amor, de altar familiar. Una vez más la voz de Dios nos dice: escoge hoy a quién vas a servir. Si vas a servir a otros dioses, vos fíjate, está dando una opción, te está dando a elegir. Y vos por ahí estás diciendo, ¿cómo va a dar a elegir? ¿Cómo le va a decir esto al pueblo si él agarraba y estaba junto al pueblo cuando cayó maná del cielo? Si él estaba y estaban ahí cuando pasaron milagros asombrosos, cuando Dios hizo. Él escuchó tanto. De cuando el mar se abrió, de cuando las codornices vinieron y volaron y cayeron en tierra para que ellos puedan comer. Escuchó de la gloria de Dios. ¿Cómo hoy le va a decir al pueblo? Escojan a quién van a servir. En otras palabras le dijo, ya estamos acá en la tierra. En otras palabras le dijo, ya estamos acá. Estamos en la tierra que Dios juró a Moisés. Estamos en la tierra que Dios me prometió a mí que la iba a poseer. Ahora estamos bendecidos. Ahora están bendecidos. Ahora que están bendecidos, les dice, escojan hoy a quién van a servir. Por eso, familias, ustedes que están bendecidas bajo nuestro ministerio, hoy quiero decirte a quién vas a servir. Llegaste un día a la tierra donde Dios le plació fluir con milagros sobrenaturales sobre tu vida, sobre tu casa, sobre tu familia, sobre tus hijos, sobre tus bienes. Dios se movió con poder, viste la gloria de Dios. Pudiste sentir su presencia, pero también pudiste hablar de la grandeza de Dios. Por eso hoy yo vengo a decirte, hoy que estás bendecido, más que bendecido, escojan hoy a quién van a servir. Pero yo les voy a dejar algo bien claro. Yo y mi casa serviremos a Jehová. Recién Belén, cuando decía que Mati se estaba acomodando y ella decía, mamá sabe manejarnos bien. Y para algunas personas el que mamá y papá puedan conducir a sus hijos y puedan enseñarles las verdades de su palabra, parece algo tan exagerado, qué religioso. Pero hoy quiero dejarles algo bien claro.
yo y mi casa serviremos a Jehová. Yo pienso que uno de los hijos de Josué, anímese a ir a ese tiempo. Mientras que Josué se paró y le dijo al pueblo, escojan ustedes a quién van a servir. Alguno habrá tocado al papá y le habrá dicho, papá, ¿te puedo decir algo? Y él dijo, no, espera un poquito. Ellos pueden elegir. Pero yo ya elegí a los que tienen mi sangre. Vamos todos juntos a servir al Señor. Vos podés determinarte en esta noche. Vos podés elegir en esta noche. Vos podés marcar el rumbo. Un rumbo hacia la victoria o un rumbo incierto. Vos lo podés marcar. Pero, ¿sabés? Nos encontramos con un líder. Y acá vemos que un mismo líder tiene dos tipos de liderazgo. Un liderazgo de una nación y el liderazgo de su hogar. El liderazgo de una nación no puede imponer. Puede aconsejar. El que hace el liderazgo sobre una nación, sobre la iglesia, sobre una célula, podemos enseñar, podemos aconsejar, pero no podemos imponer. Siempre es cada familia la que va a elegir. Es cada persona la que va a elegir. Pero en el liderazgo de mi casa no es así. Por eso, ahí donde están, levanta la mano conmigo. Vos también, levantala, te estoy viendo. Levantala. Decí conmigo con la mano levantada. Mi casa. ¿No los escucho a los de acá? Mi casa. Mi casa, no queremos. Y yo serviremos a Dios. a Dios. Bien, como hasta el Ciro más lejos y todavía no lo escuché ya con Paula, está lejos. Si usted conociera mi casa, lo tenemos ya como a 6 metros. Listo, levanten la mano y digamos todos juntos. Mi casa y yo serviremos a Dios. Dale un aplauso ahí a tus hijos, dale un aplauso a tu esposo. Y qué lindo que suena cuando lo decimos. ¿Cuántos quieren que sus hijos sirvan a Dios? ¿Cuántos de ustedes siendo matrimonios quieren servir a Dios? ¿Cuántos queremos servir? Pero hay un momento que escogemos. Hay un momento de determinación. Por eso, vos fíjate lo que dice el versículo 16. Vamos de a poquito. Y de la casa de servidumbre, y el que ha hecho estas grandes señales, y nos ha guardado por todo el camino por donde hemos andado, y en todos los pueblos por entre los cuales pasamos. Y Jehová arrojó de delante de nosotros a todos los pueblos, y a los amorreos que habitan en la tierra. Nosotros, pues, también serviremos a Jehová, porque Él es nuestro Dios. El problema que tenemos ahora, ¿sabes cuál es? Es que confundimos el papel de liderazgo. A la gente le decimos, sirvan al Señor. Vamos a la gente y le decimos, sirvan al Señor. ¿Cuántos dijeron eso? Lo decimos. Sirvan al Señor con alegría, el Señor los va a bendecir, sirvan al Señor con alegría, Él se va a ocupar de tu familia y de las cosas que te hacen falta, sirvan al Señor. Le decimos eso a la gente, pero a nuestros hijos le decimos, y bueno, llega el momento que tenés que escoger a quién servir. Y sabes, hoy quiero decirte con amor, si vos le estás dando la opción a tus hijos, lo estás haciendo mal. Porque ¿cuántos creen que su hijo es bendecido? ¿Cuántos creen que su hijo es bendecido? Decímelo. ¿Vos crees que tu hijo es bendecido? Sí, yo lo creo. Yo creo que Matías es bendecido, que Belén es bendecida, que Paula es bendecida, que Karen, que es mi nuera, es bendecido, y también en mi segunda generación mi nieto es bendecido. Yo lo creo. Yo creo que él es bendecido.
Por eso digan conmigo, tengo un hijo bendecido. Tengo un hijo bendecido. Decirlo otra vez, tengo un hijo bendecido. Por eso ahora quiero tener un hijo educado. Decirlo otra vez, tengo un hijo bendecido, pero ahora quiero tener un hijo educado. Dios te bendijo con tus hijos. Dios te bendijo. Yo tengo muchas chicas jóvenes en la iglesia y hace un tiempo descubrí en unos WhatsApp decir, estoy con mi bendición. Acá estoy con mi bendición, ¿no? Y de repente yo pregunté a Belén, ¿por qué ponen esto? Y dice, no, por el nene, ¿no? Y entonces vi que muchas chicas jóvenes ponían esto, estoy con mi bendición, sí, tu hijo es una bendición, Dios te bendijo con tus hijos. Pero ¿sabes quién lo tiene que educar? Vos lo tenés que educar. Ustedes, papás, tienen que educar a sus hijos. Entonces Josué les deja en claro, escojan a quien quieren servir, pero en mi casa, escojo yo. Yo soy una mujer de Dios. Mi esposo es un hombre de Dios. Somos sus padres, somos los padres de nuestra bendición, nuestros hijos. Pero, ¿sabes? Nosotros debemos educar a nuestros hijos. No le des la educación a otros de tus hijos. No se la regales a un familiar para que eduque a tus hijos. Porque ¿quién va a enseñar a tus hijos a vivir conforme a la palabra de Dios si no lo haces vos? ¿Quién va a enseñar a mis hijos a andar en rectitud delante de Dios si no lo educamos nosotros conforme a su palabra? Pero, ¿sabes? A veces nos equivocamos. Si nuestro hijo, ahora estamos en época de pandemia, pero hace memoria, el año pasado, si tu hijo te decía, ay mamá, yo no quiero ir a la escuela, mamá, no voy a hacer la tarea, mamá, a mí no me gusta tal cosa, mamá, de la escuela no me gusta lo otro, y vos qué le decías, la tenés que hacer, hay que hacerlo, te compré todos los útiles, te compré todo lo que necesitas, te compré esto, te compré lo otro, te doy de todo, y vos no querés ir a la escuela, y lloran las mamás. Y agarramos, a pesar que lloramos, le decimos, lo vestimos, le metemos las mochilas y pum, las tiramos dentro del salón. ¿O no? No le damos a escoger. No le damos a... Pero a veces le damos a escoger cuando es un día domingo, el día del Señor. Ay, mamá, me voy a quedar a ver el partido. O tu esposo dice, ay, voy a mirar esto. Mujeres, si somos sabias, como dice el proverbio, dice que nosotros vamos a edificar nuestra casa, vamos a velar por ella, vamos a agarrar y vamos a doblar nuestras rodillas delante de la presencia de Dios, pero cuando nos tenemos que parar delante de nuestra familia y decirle, esta es una casa que va y sirve al Señor, pero hoy es día de adoración al Señor y todos nos vamos a la iglesia porque el Dios que nos bendijo, a ese Dios vamos a bendecir y vamos a glorificar. Y no es que sos autoritaria, sino que estás educando a tus hijos para que sean vencedores, no solamente en este tiempo, sino en el tiempo venidero y también en el tiempo por generaciones. Porque sabes lo que vos hoy eduques a tus hijos, papá, no te quedes esperando que mamá solamente decida, o no digas, ay, si tu mamá te deja, vos sos un hombre que has conocido la revelación de su palabra, ha venido la gloria de Dios, Dios te ha prosperado, te ha dado trabajo, te ha dado cosas nuevas, ha sanado en tu casa, ha dado libertad. ¿Cómo no honrar primeramente a Dios sobre todas las cosas? Por eso escojan hoy a quién van a servir, pero hoy vengo a decirte que mi casa y yo serviremos a Jehová. A veces cuando nuestro hijo dice, ay, quiero ver el partido, ahí esta película la donó y mamá y no la dan nunca más. ¿Sabes cuántas veces lo escuché? Pero ¿qué hacen algunas mamás? Agarran y le preparan ahí una picadita al nene para que quede en casa, tranquilo mientras que yo voy al culto. No lo estás haciendo bien. Ese es el problema que nosotros tenemos. A veces le damos más importancia al sistema del mundo, al sistema de un Adán que cayó. Le damos más importancia a las cosas del mundo
que aprender en la iglesia el sistema del reino de Dios que funciona por fe. ¿A qué le estás dando más importancia en este tiempo? En este tiempo que el Señor nos agarró y nos metió a todos en nuestra casa, con nuestra familia. A veces en chiste, escucho chistes en televisión, a veces en WhatsApp y dice la segunda, tercera, cuarta etapa, ya no sé por dónde vamos, de las cuarentenas. Bueno, podemos cambiar de casa, ¿no? Podemos que, dice, algunos chistes dicen la tía se lleva a los sobrinos, la madrina se lleva a los ahijados. Pero, ¿en qué estás ocupando tiempo? ¿Le estás enseñando cómo funciona el reino de Dios a tu casa? Cuando te sentas en la mesa, enseñas estas cosas. La Biblia dice en Jueces, capítulo 2, versículo 6. Vamos a leerlo. Porque ya Josué había despedido al pueblo y a los hijos de Israel, y los hijos de Israel se habían ido cada uno a su heredad para poseerla. Esto está diciendo cada uno se fue a la parte de tierra que le tocó. Y el pueblo había servido a Jehová todo el tiempo de Josué y todo el tiempo de los ancianos que sirvieron a Josué, los cuales habían visto todas las grandes obras de Jehová que él había hecho por Israel. Pero, decí conmigo, pero murió Josué, hijo de Nun, siervo de Jehová, siendo de 110 años, y lo sepultaron en su heredad en Timnar Será, en el monte de Efraín, al norte del monte de Gaz, y toda aquella generación también fue reunida a sus padres. Y se levantó, escúchame bien lo que sigue diciendo la Biblia, y se levantó después de ellos otra generación que no conocía a Jehová ni la obra que él había hecho por Israel. Te leo otra vez este final, porque todos los versículos anteriores decían que estuvieron mientras que Josué estaba, mientras que estaban dirigidos también, ahí estaban los ancianos, y dice que toda esa generación todavía estaba con el Señor. Pero dice que después se levantó, después de ellos, otra generación que no conocía a Jehová ni la obra que él había hecho por Israel. ¿Qué cosa, no? Como decimos las mamás, qué cosa. ¿Cómo se llegó a esto? Todos se ocuparon de su pedazo de tierra. Todos se ocuparon de su heredad. Mientras Josué estuvo al frente, buscaban a Jehová. Buscaban al Señor. Mientras que Josué estaba al frente, ellos adoraban al Rey de Reyes y Señor de Señores. Pero cuando murió, ¿sabes qué pasó? Se levantó una generación que no sabía quién era Dios. Y mi pregunta es, ¿quiénes fallaron? ¿Josué falló? Podemos decir en parte. Pero ¿quiénes no enseñaron y no contaron las maravillas que el Señor había hecho con ellos? ¿Quiénes no enseñaron ni hablaron de las proezas que habían conquistado de la mano del Señor? ¿Quiénes no enseñaron? ¿Sabes quiénes fueron que no enseñaron? Las familias. A veces queremos que el pastor no falle. ¿Y usted? ¿Pero quién cría a sus hijos? ¿Qué pasó? Si nosotros leemos la Biblia, leemos que desde Abraham creyeron la promesa. Esta promesa, la cual
poseyó Josué con todo el pueblo. Desde Abraham. Si vos empezás a leer la Biblia, decís desde que empezó allá, en el primer libro de la Biblia. Desde Abraham creyeron la promesa por cientos de años, por muchos días, muchos meses. Pasaron un montón de cosas. Dice la Biblia que después la creyó y la mantuvo firme Isaac su hijo. Y para hacértelo más corto, después Jacob. Y después creyeron las tribus de Moisés. Y por último Josué. Sufrieron, tanto sufrir para llegar y poseer la tierra, para que en la próxima generación se olviden de quién es Dios. ¿Cómo pudo pasar esto? Tal vez cuántos habrás sufrido en la vida hasta que te encontraste con el amor de Jesús. Tal vez cuánto sufriste, tal vez cuánto esperamos. Yo prácticamente nací en el Evangelio, hoy tengo 52 años y puedo contar a mis hijos de la maravilla y de la gloria a Dios y también de las promesas que Dios hizo a mis padres, que Dios me hizo a mí y que ellos también van a poseer. Y hablamos de las verdades que el Señor... Pero a veces tanto sufrir para llegar, tanto sufrir para poseer la tierra, para que la próxima generación se olvide de quién es Dios. No puede volver a pasar esto. Ya pasó una vez en la historia, quedó en la Biblia que nosotros seamos protagonistas de gente, de líderes en nuestra casa, que agarramos y forjamos la fe, hablamos de la esperanza, hablamos que la palabra de Dios es la que traspasa tu corazón, por más que ellos se sientan débiles y sin fuerza, contale el día que el Señor te fortaleció. Por ahí vino la enfermedad sobre tus hijos, contale del día que el Señor agarró y extendió su mano y te sanó, o tal vez lo sanó a ellos. Si tal vez estás pasando por un momento de escasez, acordate del día que Dios fue tu proveedor, porque iglesia, yo te conozco, familia, yo las conozco y yo sé cómo Dios se ha hecho presente en la casa de cada uno de ellos. Por eso no olvidemos, dice el Salmo, ninguno de sus beneficios. Pero no solamente para nosotros los mayores, no es para las mamás, no solamente para los papás, no solamente para una abuela, sino para que todos los días hablemos de la grandeza de su poder. ¿Cuántos me dicen amén? Amén. Pero sabes, el pueblo de Israel estaba entretenido en su pedacito de tierra. Estaba entretenido en la bendición de su negocio, en la bendición de su empresa. Estaban entretenidos en su profesión. También estaban entretenidos, tan entretenidos, que se olvidaron del Dios de la bendición. Podés perder muchas cosas en la vida. Podés perder muchas cosas. Pero mientras no pierdas la conexión con el Dios que bendice, no importa qué pueda pasar, Dios te puede volver a levantar. Por eso es importante que nosotros, que yo como mamá, que el pastor como papá, vos como mamá en tu casa, vos como papá en tu casa, te levantes y seas un líder, pero un líder de verdad. Porque a veces qué fácil es liderar la célula, pero casa, ¿cómo estamos liderando nuestra casa? Dice la Biblia que mientras Josué estaba, buscaban a Dios. Mientras Josué estaba, alababan y bendecían el nombre de Dios. Pero cuando ya no estaba, ¿qué pasó? Cuando no estés, ¿qué va a pasar con tus generaciones? Por eso es importante. ¿Hace cuánto que no le contás tu testimonio a tus hijos? ¿Hace cuánto que no le contás tu testimonio a tus hijas? ¿Cómo el Señor te alcanzó? ¿Cómo el Señor te encontró? Por eso, cuenten como los milagros que Jesús hizo. Yo me acuerdo hace unos meses atrás, estábamos hablando con Ciro y de repente le cuento algo que el Señor había hecho en sanidad en nuestra casa. Y él me dijo, ay abuela, yo no sabía eso. Y muchas veces lo conté y muchas veces lo hablé. Pero ahí me di cuenta que nunca me había sentado con él a contárselo.
pero yo podía ver en sus ojos el asombro. Yo podía ver como una fe nueva era depositada en él. Porque cuando hablamos de las verdades del Evangelio, de lo que Dios hizo en nuestra vida, y damos testimonio porque el Señor lo hizo en nosotros, con eso va toda la unción, va toda la gracia del Espíritu Santo, va todo lo que Dios depositó en ese día, porque cuando nadie nos puede hacer callar de la obra que el Señor hizo en nosotros, pero a veces nos animamos a contarla en una esquina, a veces también nos animamos a contarla en un negocio, pero ¿hace cuánto que no te sentás con tu hijo y volvés a decírselo? ¿Por qué? Porque ahí es cuando la fe de nuestros hijos crece, la fe de nuestro esposo se afirma, la fe de tu esposa vuelve a cobrar nuevo ánimo. Por eso, levanta las manos, ¿sabes? Y decí, si la sociedad no quiere buscar al Señor, no importa, pero yo y mi casa serviremos al Señor. Si la sociedad, si el mundo quiere enredarse en un montón de cosas, listo, vaya a ellos, no interesa. Pero yo y mi casa serviremos al Señor, hablaremos de las maravillas que Él ha hecho, hablaremos que Él es nuestro proveedor, nuestro castillo fuerte, nuestra roca. Él es inconmovible y si Jesús venció, nosotros con Él venceremos. ¿Sabes? La Biblia en el libro de Génesis capítulo 4 versículo 25 dice: y conoció de nuevo Adán a su mujer, la cual dio a luz un hijo y llamó su nombre Set. Porque Dios, dijo ella, me ha sustituido otro hijo en lugar de Abel, a quien mató Caín. ¿Te acordás de ese relato? Dice, y Set también le nació un hijo, y llamó su nombre Enos. Y fíjate bien lo que sigue diciendo. Es extraordinario esta palabra. Entonces los hombres comenzaron a invocar el nombre de Jehová. Te lo leo otra vez. Conoció de nuevo Adán a su mujer, la cual dio a luz un hijo que llamó su nombre Set. Y sigue diciendo que fue que me ha sustituido otro hijo en lugar de Abel, a quien mató a Caín. Y dice que a Set, a este hijo que le había dado, dice que a ese hijo también le nació un hijo que llamó por nombre Enos. Entonces los hombres comenzaron a invocar el nombre de Jehová. Y esto me hace pensar, ¿cómo que comenzaron después del nacimiento de Enos a invocar el nombre de Jehová? ¿Qué pasó durante todos esos años con Adán y Eva? Porque si dice comenzó a invocar el nombre de Jehová, esto quiere decir que por muchos años no habían hablado del nombre del Señor. No habían contado de que Dios los había creado, de que ellos caminaban en el jardín del Edén, no habían contado de la grandeza de Dios. Por eso dice que después los hombres del nacimiento de Enos volvieron a invocar el nombre de Jehová. Tal vez habrá sido que después del asesinato de su hijo, ellos se sintieron tan vacíos que no nombraron más a Dios. También podemos suponer que se enojaron con Dios porque los había sacado del huerto del Edén. Podemos suponer muchas cosas. Pero nosotros vemos que por mucho tiempo no habían adorado a Dios. Dice la Biblia que después de ese nacimiento comenzaron nuevamente a relacionarse con Dios. Por eso hoy quiero decirte, si vos con tu familia recién en este tiempo comenzaron a buscar a Dios, tranquilo, tengo una linda noticia que darte. Porque por ahí decís, no vengo de generaciones de cristianos.
No vengo de generaciones que buscan a Dios. Pero tal vez vos te encontrás, vos, en tu familia, que recién comenzás a buscar a Dios. ¿Sabes? Yo hoy quiero declarar sobre tus generaciones, que tus generaciones serán benditas de acá en adelante y no faltará en tu descendencia quien busque a Dios. ¿Por qué? Porque hoy vos vas a elegir a quién vas a servir. Pero si vos elegís servir a Dios, buscar a Dios, entregarle tu corazón con integridad, enseñarle a tus hijos la palabra, a vivir conforme vive una familia cristiana, conforme a los mandamientos, preceptos, dice la Biblia que yo te mando hoy. Y lo leemos, siempre lo leemos, siempre vos lo lees. No va a faltar quien busque a Dios en tus próximas generaciones. Vemos que en la familia de Adán y Eva tardaron en buscar y adorar al Señor. Decime la verdad. ¿Cómo te cuesta enseñarle a tu familia las costumbres cristianas? ¿Cómo te cuesta enseñarle a tu familia los preceptos, cómo vive el pueblo de Dios, cómo vive un verdadero hijo de Dios? Por eso, reflexionemos juntos en esta tarde. ¿Cuándo empezamos a ser tan permisivos con nuestros hijos? ¿Cuándo? Si nosotros sabemos que sin Dios su final será un final de muerte. Pero si caminamos de la mano de Jesús y guardamos su palabra y la ponemos por obra, tendremos vida eterna. Por eso pensá un instante, ¿cuándo empezamos, familias? ¿Cuándo empezamos a ser permisivos? ¿Cuándo empezamos a dar permiso en lo que Dios nos dijo que es pecado? Nos dijo que eso, cuando lo hacemos, el Espíritu Santo se va. ¿Cuándo comenzamos? Hay mamás, papás, que a veces dicen una frase, matrimonios que se dicen una frase, haz lo que quieras. ¿Me escuchaste? ¿La dijiste? Haz lo que quieras. Pero ¿cuándo usamos esa palabra, haz lo que quieras? Cuando nos damos por vencidos. Cuando creemos que ya no podemos. Por eso, para terminar, lee conmigo en 2 de Timoteo, capítulo 1, versículo 5. Trayendo a la memoria la fe, dice el apóstol Pablo, trayendo a la memoria la fe no fingida que hay en ti, le dice esto a Timoteo. Trayendo a la memoria la fe no fingida que hay en ti, la cual habitó primero en tu abuela Loida y en tu madre Eunice, y estoy seguro que en ti también. Por lo cual te aconsejo que avives el fuego del don de Dios que está en ti por la imposición de mis manos. Porque no nos ha dado Dios espíritu de cobardía, sino de poder, de amor y de dominio propio. Por tanto, no te avergüences de dar testimonio de nuestro Señor, ni de mí, preso suyo, sino participa de las aflicciones por el Evangelio según el poder de Dios, quien nos salvó y llamó con llamamiento santo, no conforme a nuestras obras, sino según el propósito suyo y la gracia que nos fue dada en Cristo Jesús, antes de los tiempos de los siglos. Por eso, permitime parafrasear estos versículos. Estos versículos hablan de 3 generaciones. Habla de la abuela, habla de una mamá, habla de un hijo. Y permitime decírtelo y explicártelo re fácil. ¿Sabes por qué? El camino del Señor es fácil.
Como tu abuela le está diciendo a Timoteo, Timoteo, yo quiero decirte hoy como tu líder, Timoteo, como tu abuela, que tenía esa fe, como tu mamá, que no tenía temor de presentar a Jesús, y vos no lo querés hacer. Timoteo, ¿qué te está pasando? Si en vos está una fe no fingida que la aprendiste de tu abuela, la aprendiste de tu mamá, ¿cómo que no vas a querer hacer? No te apagues, ¿cómo que no vas a querer predicar el evangelio? No te rindas, ¿cómo que no vas a querer predicar el evangelio? Deja de poner excusa, tengo vergüenza, no puedo, no me sale. ¿Cómo vas a hacer eso, Timoteo? ¿Quién le va a hablar a tus hijos? Timoteo, ¿quién le va a hablar a tus generaciones si vos hoy te plantás en creer que no lo vas a poder hacer, que no te llamó? Pero hoy yo vengo a recordarte, en vos está una fe que no es fingida, en vos fue plantada una fe genuina. Por eso te aconsejo que avives el fuego, que lo avives. Si se apagó por distintas circunstancias, si se apocó tu fe, no sé lo que te pasó, pero sí estoy dispuesta a ayudarte. Si lo necesitas, sabes, podemos avivar el fuego. Viste, yo veo a Matías hace unos asados espectaculares, él prepara todo para hacer el fuego y él tiene su forma de ponerlo. Pero de repente, si el carbón es medio, por ahí es necesario soplar con algo, sopla. ¿Para qué? Para que el fuego se prenda. Aviva el fuego. Porque, ¿sabes? Todavía todo no se apagó en tu corazón. Papis, todavía no se apagó todo. Hijos, todavía no se apagó todo. A mí que me toca ser abuela, a mi nieto le digo, no se apagó. Vamos a avivar junto el fuego del don que Dios puso en nuestro corazón, que Dios puso en el corazón de nuestros hijos, que Dios está poniendo, y lo vamos a avivar el fuego que está en nuestros nietos, porque ellos van a ser una generación de vencedores, una generación victoriosa, una generación que va a agarrar y va a ver milagros sobrenaturales. Mira, si vos pensaste que lo viste todo, prepárate, porque no lo viste todo. La gloria postrera va a ser mayor que la primera. La gracia, la maldad va a abundar, pero la gracia va a ser sobreabundante. Nosotros vamos a vislumbrar con nuestros ojos en nuestros hijos, a través de nuestros hijos, a través de nuestros nietos. Si nosotros los criamos, si nosotros los educamos en los preceptos de Dios, en su palabra, si nosotros damos testimonios de nuestra fe, si nos mantenemos firmes, nosotros vamos a ver gloria, gloria, gloria y más gloria. ¿Cuántos me dicen amén? Por eso, segunda de Timoteo 2:2 dice esto: lo que has oído de mí ante muchos testigos, esto, dice Timoteo, dice la Biblia, en Timoteo encarga a hombres fieles que sean idóneos para enseñar también a otros. Lo que oíste de mí. ¿Sabes? Es asombroso leer la Biblia. Siempre se buscó la manera de continuar la predicación del evangelio. Siempre se buscó la manera. Es hermoso este tiempo. El Señor prometió bendecirnos, no solamente a nosotros, no solamente a mí, sino a mis generaciones. ¿Sabes? Hay un texto en el libro de Hebreos, te lo voy a contar, no lo voy a leer para terminar. Capítulo 7, versículo 5. Después léelo esta noche en tu casa. No te lo voy a leer. Ciertamente los que de entre los hijos de Leví reciben el sacerdocio tienen mandamiento de tomar del pueblo los diezmos según la ley.
es decir, de sus hermanos, aunque estos también hayan salido de los lomos de Abraham. Por lo cual, cuya genealogía no es contada entre ellos. Dice la Biblia que tomó Abraham los diezmos y bendijo al que tenía las promesas. Y sin discusión alguna, al menor, el menor es bendecido. Y sin ninguna discusión alguna, el menor es bendecido por el mayor. Y aquí ciertamente reciben los diezmos hombres mortales, pero allí uno de quien se da testimonio de que vive. Y por decirlo así, en Abraham pagó el diezmo también de Leví, que recibe los diezmos porque aún estaba en los lomos de su padre cuando Melquisedec salió al encuentro. No vamos a hacer una gran exposición de estos textos, sino lo que yo te voy a mostrar es que nosotros los mayores tenemos el poder, las armas para bendecir a los menores, a nuestras generaciones. Abraham no solo bendijo a Isaac, que fue su hijo, también bendijo a Jacob, que era su nieto, pero también bendijo a Leví, que era su bisnieto. La bendición de Dios es hasta la 4ª generación. ¿Y sabés por qué fueron bendecidos ellos? Porque Abraham llevaba y daba sus diezmos a Dios. Cuando vos y yo diezmamos, estamos bendiciendo a nuestros bisnietos. Y vos por ahí decís, mi hijo, tengo una buena noticia que darte. Ya tus generaciones están bendecidas. Tus hijos van a ser bendecidos, tus nietos van a ser bendecidos, tus bisnietos van a ser bendecidos. ¡Wow! ¡Qué gloriosa que es esta palabra! Y a veces nos afanamos en lo terrenal, nos afanamos en lo pasajero diciendo, tengo que hacer esto, tengo que hacer lo otro, no está mal, no está mal que trabajes, no está mal que tengas tu negocio, no está mal. Lo que está mal es no vivir conforme a la palabra, enseñándosela a nuestros hijos, levantando un altar familiar, hacer lo que estamos haciendo en esta noche, todos juntos con alegría, compartiendo su palabra. Pero esta es noche de decisión, una vez más. El Espíritu Santo vuelve a hablar a tu corazón. Y cierra tus ojitos ahí donde estás. Porque Él nos purifica. Él santifica nuestras vidas en esta noche. A la luz de su palabra. Estamos parados en tierras de bendición, en tiempos donde Dios bendice. No te quedes a disfrutar solo de tu bendición, sino tener una relación plena con el que te bendice. Espíritu Santo, ven. Espíritu Santo, la revelación, un nuevo conocimiento de tu palabra en cada familia representada en esta noche. Porque no hay nada más maravilloso y glorioso que ser prisioneros de una palabra, tenemos una esperanza en el cumplimiento de tu palabra. Pero podemos vislumbrar y ver a través de nuestros ojos que estamos parados en el tiempo propicio de tu Espíritu Santo. Estamos parados en el momento que muchos esperaron vivir y tal vez hoy no lo pueden vivir. Y nosotros con nuestra familia somos protagonistas del cambio que ocurre en la historia, que marca la historia de un nuevo tiempo. Una nueva iglesia que se levanta, familias totalmente sacerdotales, familias que viven y guardan tu palabra. Se levantan generaciones de poder, generaciones donde nuestros hijos
no solamente escucharán lo que hablamos nuestros padres de milagros, sino que ellos verán fluir tu espíritu. Ellos no solamente lo van a poder sentir, sino que lo van a transmitir a sus hijos, y nuestras generaciones serán benditas, y el evangelio correrá, Señor, porque tú eres el principio y el fin, tú eres el centro de todo. Por eso, Señor, elegimos en esta noche decirle al Espíritu Santo, decirle a qué estás eligiendo ahora, qué estás eligiendo, es la pregunta del Señor. ¿Qué vas a hacer? ¿Vas a seguir adorando a los dioses de tus antepasados, o vas a adorar al único Dios verdadero? Por eso, restaura, Señor, restaura cada altar en esta noche. Restaura, Señor, si se ha roto, tú construyes en esta noche. Humillamos nuestro corazón ante ti. Te conocemos. Te hemos conocido como nuestro Dios. Jesús, te hemos recibido como nuestro Salvador. Pero es maravilloso saber que cuando te tenemos a ti, tenemos la vida que perdura. Una vida que vive de milagro en milagro y de poder en poder. Por eso en esta hora te damos gracias por tu palabra, que hoy es viva y está viva en nuestra casa. En el nombre de Jesús. Amén y amén. Dale ahí en tu casa un fuerte aplauso a Jesús. Un aplauso a Jesús. Ahí agarra, abraza a tu hijo y decirle: hijo, perdóname si no te enseñé la verdad, si no te conté de lo maravilloso que es Dios. Perdóname. Qué lindo que es. Papás, levantémonos, porque el sol de justicia ha entrado en nuestra casa. Por eso te esperamos el domingo a las 8 de la noche en un culto de adoración, de celebración. Hoy nuestros hijos ya no van a elegir más: ay, quiero estar en el culto, no, me quedo allá en la otra punta de la casa. No, vamos a estar todos juntos adorando y bendiciendo el nombre del Señor. Así que seguinos en las redes sociales, vos ya las conoces a todas. Así que Dios te bendiga mucho, mucho, mucho. Te amamos, iglesia, te amamos. Justo, eso, mira, sí.